Pamirsa penglimbakan COVID-19 ring Bangli sampun sayan ngereredang. Kauningin kantos Rahina Anggara tanggal 13 November warsa kalih tali selikur, wilangan kasus aktif ipun sayan tedun wantah petang diri. Manut Humas Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Bangli, Iwayan Dirgayusa, kasus aktif COVID-19 ring Bangli wantah kantun petang diri. Kahanan puniki risampun pitung diri lianan kejantanang kena ring Rahina Angkarane Lintang. Kuentenan 4 kasus aktif inucap wedar ring tetiga kecamatan, inggih punika Desa Pengotan Kecamatan Bangli, Desa Pengejaran, miwah Desa Songan ring Kecamatan Kintamani, saha Desa Bangbang ring Kecamatan Tembuku. Kawohin taler wilangan kasus COVID wantah nincap adiri saking Rahina sadurung nyane. Ring kuentenan pawawahan inucap dados nyane wilangan kumulatif kasus COVID ring Bangli kantos langkungan 5 tali kasus. Tur kauningin sanes sampun kena kantos langkungan petang tali diri. Raris satak stiman diri padem. Ya diastun panglimbakan kasus COVID-19 ring Bangli ke kantenang tedun Dirgayusa statur nguduhang majeng krama mangdane waspada. Sekadi sanes sampun ketah kawedar krama kaaptiang disiplin ngelaksanayang pola hidup sehat bersih kejangkepin protokol kesehatan pina keusaha nambakin COVID-19. Dayu Swasrina Bali Pos Nguningayang.